Abhazca dersine devam ediyoruz. Bugün 139. ders, video olarak yayınlayacağız. Сара салагаӡом, ben başlamıyorum. Уара уалагаӡом, sen başlamıyorsun. Бара балагаӡом, sen başlamıyorsun. Иара далагаӡом, o başlamıyor. Лара далагаӡом, o başlamıyor. Иара алагаӡом, o başlamıyor. Ҳара ҳалагаӡом, biz başlamıyoruz. Шәара шәалагаӡом, siz başlamıyorsunuz. Дара алагаӡом, onlar başlamıyorlar. Сара салагаӡом, уара уалагаӡом, бара балагаӡом, иара далагаӡом, лара далагаӡом, иара алагаӡом, ҳара ҳалагаӡом, шәара шәалагаӡом, дара алагаӡом,